Tenang penonton. Penonton tenang ya, tenang. Terus batuknya tapi datangnya kapan sih? Setiap apa? Nah, pada inget banget abis naik kora-kora. Ini awalnya. Awal banget. Naik wahana di Dufan. Iya. Batuk deh. Batuk dulu. Batuk. Dah. Setengah ada air apa nih? Ada. Aduh, kering banget getar. Iya. Gatel kayak gitu. Itu karena kering ya? Kora-kora. Taruh. Minum dulu biar enak. Ada disana nyalain kora-kora lagi. Ini nih.